Actions speak louder than words. What do you show? How you actually feel more than what you say. Today's proverb: actions speak louder than words. Thank you. Start moving. Well done, well done, well done. Yeah, keep doing. You can do it. Very well done, very well done. Good. Oh. It's okay, fine. Come on, do it. Once again, you try it. Put the ball inside the basket. Yeah. Start. Dakshan, how many ones there? 9 ones. Okay, arrange 9 ones. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. How many tens there? 7. Okay, arrange tens. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, very good. Next, arrange hundreds. How many hundreds there? Yeah. Can you arrange it? Good morning. Good morning. Good morning. Go in line. Today, do not be afraid of making mistakes. Learn from them and grow. Repeat. Do not be afraid of making mistakes. Learn from them and grow. Thank you. On today's proverb, talk less, work more. குறைவாக பேசு, அதிகம் வேலை செய். No pain, no gain. உழைப்பன்றி ஊதியம் இல்லை. அமை வேண்டி பொறை உடைமை போற்றி ஒழுக்கப்படும். பொருள் நிறைவுடையவராக இருக்கும் தன்மை தம்மை விட்டு நீங்காமல் இருக்க வேண்டுமானால் பொறுமையை போற்றி ஒழுக்க வேண்டும். மீண்டும் குரல் நிறைவுடைமை நீங்காமை வேண்டி பொறை உடைமை போற்றி ஒழுக்கப்படும்.